Kaitor bo nono subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bo nono rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Tini Hejamara block ni bising khopjak chini Ramsongkor VC, bongni o para ni mung khe Matia no swiblena. Matia o phaijak, chini takhuk khoroksa Omol Debbarma bini bwsa khoroknwi bo thwijakha thanai 4-5 mas swkang no thwimani. Hwnkhe borokni agi cherai phuru no bongni ama buma original thwikha. Bini step, bongni je step mother, bobo borokni khibi kwlangkha tei nokni joto manwi khwnwi, chuki rok, mane bag, karai theke arambo khai mairang rok, khat, bisna rok joto twlang thangbaikha, hwnkhe borokni belai khe tongna besepni bagwi chwng tini borom gwnang EM sir bai bongni nogo phailaijak. Bongni nogo chwng tini khoroknwi miliwi o jaga bongni kombol rok, bisna chador tei chini o jaga tola bojaknai lamthai rok bono pai kwlangkha tei aboni swkang no election choli tongo hinwi code of conduct hinwi chwng phailiya aphuru bongni bagwi dek karai mairang rok tharuk rok je nangmani aphuru no pai rohorjak. Tei tabuk bongni pora sonani bepar, hwnkhe borok jehetu cherai kho, hwnkhe borokno chini kusuno hwnkhe chwng tak khwnano hostel o rohornai Katlamara school, ah jaga admission khai hostel rinai tei okra khe jehetu 9 o pori tongo Akhalia Sora High School o, tei ah jaga no bo apatoto tongra thung, ah jaga bini taklai registration rok khlainai, tei bongni future o bongni bobishoto chwng EM sir bai kwnwi chwng nailainai, jate bongni kunu kebengmung ta phaitung, bongni tuition fees theke chengwi chwng abo joto bear khlainai. Tei borok tabuk twrwk twrwk bini nana song bongni nokhlao tongo. Hwnkhe bini nana song bo borokno kisa kusu naihoro, bini nana songni bo sorirok aswk hamya. Aboni bagwi chwng borokni logi tongnai. Chwng jehetu kubun jaga rogo thangwi se help khaimano, hwnkhe bo jehetu chini area, chwng borokno help khainai. Hwnkhe borokni je thinango je problem phaimani, ah jaga rokbo chwng borokno chubachu khlainai, bongni sori hamya rok wngkha hwnkhe bongni admission wngkha readmission phuru rokbo chwng borokno chubanai. Hwnkhe hostel rogo chwng waisa wuisu chini o jaga borok ri kwlangjak, local guardian hisabe chwng borok tongnai, hwnkhe borokni bisingtwi chwng borokno naikani khlainai. Hwnkhe omo hai khe chwng joto lukurokno no koina muchungo, jara chubana muchungnai rok chwng chubai mano. Hwnkhe nainai mani chuki rok kwrwi kha, chwng chuki rok bo bongni bagwi painani bagwi chwng chaitoknai. Tei bini dara no bo chwng swngkha, bo bini dara bo hostel o thana muchungkhai thangwi mano. Tabuk borok kwnwi no tonglaijao, hwnkhe bini nana song kisa bini kaka, bini bahanajwk khoroksa tongo, abo buini nogo thangjak hinwi khwnao, bono khai chwng manya kho. Bumung cherai. Bumung sadi. Bini khai Insan. Insan bai Jora Debbarma. Insan Debbarma tei Jora Debbarma. Hambai.